Kiban tabangkét, tapi ata tabé gasien teuh. Céléng péng. Niet tanyoe geucéléng péng untuk geupeumeurdeka nanggroe jameun. Óh lheueh nyan, lé awak Turki uroe nyoe barô kaya lom. Watée ka lheueh reuloh nanggroe, buet awak liberal, buet Mustafa Kemal, dia itu tertutup hatinya, tertutup matanya, hana yue. Nyang hana ipeupré nyang keu beuet teungku. Nyang ka jeuet hanjeuet pré beuet lam gampông. Apapun cerita jih hanjeuet pré beuet lam gampông. Agama harus tetap sampaikan. Tanyoe belajar pada pengalaman Turki. Bismillahirrahmanirrahim. Hawa. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wa may ya'mal amalan shalihan falahul jannah khalidina fiha abada." Barangkasoe mantong nyang peubuet amal nyang saleh jiôh deungon buet nyang salah, maka Allah Taala ka lheueh neukeubah syeuruga singoh, neujok syeuruga nyan keupada ureuëng nyang peubuet amal keubaikan. Han teugoda tanyoe. Han teugoda deungon beurita geujok lé Allah. Soe ilée geutanyoe nyang keubeue buet? Nyang barô galak geutanyoe soe peugah? Ci jaweueb ya. Meunyoe tanyoe tameuiman ngon Allah, pakon hana galak nyang neupeugah lé Allah Taala? Kalau kita percaya syurga itu ada dan di situ ada nikmat, kenapa masih berbuat maksiat? Adakah belum sampai syariat bak punyueng geutanyoe? Ka trok teungku. Man pakon hai tapeubuet? Nyang tapeugah bunoe. Mereka telah menciptakan bermacam-macam hal. Mereka tahu rahasia-rahasia nyang na bak geutanyoe. Karena ka na ureuëng buka rahasia. Ada pengkhianat yang bekerja di dalam. Toh pengkhianat nyan nyang paleng nampak nyang geupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Pengkhianat dalam Islam orang yang tak sayang kepada anak yatim. Ureuëng nyang hana sayang kepada fakir miskin. Ureuëng nyang seumayang hana teupat watée, nyan mandum pengkhianat. Melalui mereka lah, melalui ureuëng lhée macam nyoe kheueh, awak kafé itamong, itanomkan pikeran. Phon ilée dipeugah, hana payah tajak sayang na yatim nyan. Na syara mai, na syara yah hai. Meunyoe tabeudôh tanyoe ramé-ramé tajak santôn na yatim ka mangat that awaknyan. Nyan kheunuri inong. Meunoe kak, bék neumeusu nyang kon-kon. Takot-takot paneuk lidah na singoh teumatéh meurumpok meuucap. Meunyoe ka memang idroen susah neukadang, watée na ureuëng pakat santôn aneuk yatim neupeugah mangat that aneuk yatim ka na ureuëng santôn. Meunoe mantong, neujok nan lakoe nibak lôn aku meudoa beumeuninggai. Nak sigoe tasantôn bék aneuk gob tok. Ataupun bang, neujok nan, ngat tajok bak awak nyoe idéh dayah, tajok beuet Yasin, sampai ngon meuninggai, hana meuninggai bék piôh. Ngat tasantôn aneuk droe, hana peue-peue. Nyoe kan tapeusahab. Allah Taala nyang peugah, tanyoe meurasa icah. Hana peuduli tanyoe, hana sikap peuduli. Nyoe keuh nyoe hanco Islam. Cara tanyoe saboh, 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 saboh iteubiet. Pakon? Idéh ireumpok gaséh sayang. Mereka menawarkan kebajikan. Yasudduna anil haq. Mereka sebenarnya kepingin. Yasudduna an sabilillah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Ijok péng simpan pinjam keu masyarakat. Itanyoe tateupeue ata nyan riba. Lé ureuëng gasien siat hana geupat geucok bak laén geucok. Itanyoe nyang muda-muda tateupeue na ureuëng deuk. Han tatem beudôh ramé-ramé. Tameuripée-ripée. Pakon han tatem? Tapeugah kon syara ma teuh. Hai, ukeue syara ma tanyoe. Rasulullah geupeurintahkan sahabat untuk jak mita péng, untuk jak mita beulanja, untuk jak mita makanan. Keupeue? Geuyue bagi keu sahabat nyang gasien-gasien. Meunyoe teukeudi han, trok peureté kafé jih. Jak kheun ka teurimong lom agama Muhammad, ka ngon ka deuk-deuk droe keuh. Soe keuneuk peuduli kah? Memang rata-rata ureuëng Islam nyoe gasien teungku. Keumiskinan, meunyoe tatamong dalam Islam keupingin keukayaan, geutanyoe tapeuseulamat Islam, tatanyong putra na hak geujok lé Allah inoe dalam dunia, nyan manusia yang benar-benar sudah tercabut perasaan di dalam jiwa. Ureuëng hana tueng, ureuëng gasien. Hina that ureuëng gasien bak mata tanyoe. Sehingga lé ureuëng gasien nyan óh watée sakét aneuk, payah geujak ceumeucue barô na ubat. Geujak ék pineung gob, geuteupeue desya, tapi teupaksa. Soe teurimong nunggu. Pakon geukheun teupaksa, jiwa gobnyan hana galak untuk ceumeucue. Teutapi kareuna gaséh sayang keu aneuk teulalu besar, itanyoe tateupeue ata nyan tapura-pura iem. Na ureuëng sakét lam gampông ka teutiek hana soe peureumeun. Pakon han tabeudôh tanyoe keuchik ramé-ramé. Pakat tuha peuet tuha lapan duek rapat. Keupeue sit tajak duek keu keuchik meunyoe rakyat rab-rab meuninggai? Neuminah droen keudeh kuduek lôn. Nyoe kon keuchik gampông nyoe. Enteuk ka dawa lom droe ngon lôn keuchik. Bèk na mita peuke nyang teungoh sakét ku. Arti jih nyan ata nyang tapeugah nyan lé geutanyoe meungerti. Na péng pakon lé susah that bak tatarek péng 10 ribèe sapo. Sibuleuen 10 ribèe, ék hana péng geutanyoe lam donya nyoe. Meunyoe bit han tarumpok péng 10 ribèe lam sibuleuen, peue ureueng mangat geutanyoe peubueng wék-wék inoe sumak donya-donya. Ka neumita ija-ija gaphan ya éh keudroe keudeh lam poh jeurat. Brok donya-donya Tuhan gara-gara droeneuh. Kon hana péng nyan teungku kriet. Nyoe lôn peugah ata nyoe, nyoe biet-biet lôn, kon pura-pura. Lôn paksa tuboh adoe meutuwah demi program awak droe keuh. Lôn peuleueh impui. Sakét, sakét. Mah na hi sakét na gob biat teungoh berigen ku. Pakon éh beungéh neuh that teuma, hana beungéh keu droeneuh, beungéh lôn keu droe lôn. Pakon sakét? Hai tageubri lé Allah Taala, nyang keu nyan sabab kuteupue tageubri lé Allah Taala ka jeuet kujak. Nyoe kuteupue taibri lé ureueng ka baroe ka kuseutôt. Nyoe ata geubri lé Allah Taala. Lôn peutheun mata, nyoe meurumoh gohlom trok. Lôn teubiet malam minggu, nyoe barô trok. Teubiet bunoe beungoh nyan lheueh nada beuklam lé acara, beuklam lé Medan, lôn keuneuk woe beuklam, lôn bikin istirahat, han trok. Meunyoe bit lôn paksa woe nyan bit tamong rumoh sakét. Ka keuh cok keusimpulan bunoe beungoh woe bacut-bacut. Nyoe inoe hat barô trok cupo. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng droen mandum, ureueng chik, teungku keuchik, teungku imum, kon lôn peususah ureueng droen dan teungku syedeh. Dan meunan cit panitia, masyarakat seumandum, dan keupada adék-adék lôn nyang yatim-yatim, bèk na meulaén-laén keupada lôn, kon sengaja-sengaja lôn peuteulat. Teutapi mantong hai tim plueng lé di ka dudoe. Mantong hai bloe ureueng. Nya, kamoe jeungeut-jeungeut mantong dudoe ibloe. Asai jeuet plueng, plueng lom beurak. Meutajam that biak, hana peue-peue nyang meukarat na dakwah, na malaikat dum. Kon bèk takarat that, han jeuet bèk karat. Nyan hana takarat han trok. Mai supir ka tayue tiga enggak, tiga nyoe. Meubeurah, ratib buleue seulaweuet beutheb. Nyan hana andreung meunoe yö teukok glah ban. Teutapi nyan ata nyan, ilôn pi meunoe, bèk jeuet keu peungkhianat. Hai, hai. Nah, nyan, ka takupeugah tanyoe. Hei, kiban rilek na keulai. Goyang mang, nyang keu awak Jawa. Bèk gata nyang teupeue aneuk peumalée mai. Oh, meunan keuding mai that deungon aneuk. Oke, aju apa iban nyang ka ikuti lagu deungon dakwah. Ka, bèk lé ka dua meunan keuding. Maka nyan hal-hal nyang lagèe nyan teungku, ini pelecehan bagi geutanyoe. Pelecehan bagi agama, pelecehan bagi Rasulullah, pelecehan bagi Islam, pelecehan bagi semuanya. Apa sikap kita? Ngat bèk geutanyoe dilecehkan, intang-tang diseurang geutanyoe. Geutanyoe kana geubri pembelaian lé Allah. Kalau mereka menyerang kita dengan ekonomi, kenapa kita tidak bangkit untuk menguasai ekonomi? Kiban tabangkit, tapi ada tapi kasihan tu. Celeng bèk. Ni tanyoe geuceleng péng untuk geupeumerdeka nanggroe jameun. Óh lheueh nyan, lé awak Turki uroe nyoe barô kaya lom. Watèe ka lheueh reuloh nanggroe, buet awak liberal, buet Mustafa Kemal, dia itu tertutup hatinya, tertutup matanya, hana yue. Nyang hana ipeupré, nyang keu beuet teungku. Nyang ka jeuet hanjeuet pré beuet lam gampông. Apapun cerita jih hanjeuet pré beuet lam gampông. Agama harus tetap sampaikan. Tanyoe belajar pada pengalaman Turki. Serta 100 tahun yang lewat, óh watèe kehancuran aturan Allah nyang na di Turki, bangga awak peuhanco. Karena azan ka dituka dengan bahasa nyang hana meu'oh saoh. Ka abéh dibalek peue-peue nyang na. Mereka lupa menutup balai pengajian. Apapun ceritanya, balai pengajian harus tetap udép. Seulaweuet harus tetap berjalan. Ureueng baca Al-Quran walaupun tak paham makna, mesti berjalan dalam kehidupan. Wahai para pemuda, jangan engkau lalaikan dirimu dengan kehancuran. Jangan paksakan dirimu untuk masuk dalam neraka. Ka tateupeue neuraka nyan na, Kenapa geutanyoe uroe nyoe belum menghentikan yang namanya sesuatu yang disalahkan dalam agama? Bék payah tapeugah trang-trang that. Watée paneuk, meunyoe tapeugah mandum cuntoh, beutrok bak teuk, nyoe han tareumpok peugah peue laén. Ci timang-timang na pikeran geujok bak geutanyoe lé Allah, bukti jih mantong tapeugah dakwah, mantong tasantôn aneuk yatim. إن الله وملائكته يصلون.